Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv los qhia peb lub tsev kawm nyob rau trường đại học Tây Bắc los yog lub tsev kawm nyob rau sab Nyab Laj teb. Ntawm no yog lub tsev kawm muaj lub npe hu ua trường đại học Tây Bắc no na. Lub tsev kawm ntawm no nyob rau sab qaum teb ntawm Nyab Laj, ze rau sab Nplog teb ces ze rau sab khuem Huam Phas. Lub tsev kawm ntawm no kuj yog lub tsev kawm zoo nkauj, muaj vaj paj, muaj paj ntau yam, muaj paj vuam tsav, zoo nkauj heev na yom. Kuv yuav coj nej coj los saib peb cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws. Ntawm no yog sab tom ntug ntawm peb lub tsev kawm. Ntawm no yog peb lub tsev kawm, peb muaj peb cov hom phav, no yog peb cov tsev nyob na cov no na. Ub uas yuav ploj ntawm no ces yog uas kas hais los yog kas ob, ces tauj los mus rau tom no. Ntawm no yog peb lub tsev kawm thoob plaws ntawm no na. Lub tsev kawm no kuj dav thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Kho siab tshaj plaws qhov uas tau tuaj kawm rau txawv teb chaws, tsis muaj yam dab tsi yuav kho siab npaum li no li lawm na tsoom phooj ywg. Nco txog vaj nco txog tsev, nco txog niam nco txog txiv, nco tsoom phooj tsoom ywg. Ntawm no peb hu ua nyam a los yog lub tsev loj tshaj plaws. Lub tsev loj ntawm lub tsev kawm no ces yog lub no lawm xwb. Zoo nkauj thiab siab thiab dav tshaj plaws nyob rau hauv. Lub tsev kawm no twb tsim los tau 62 lub xyoos, 62 63 lub xyoos no lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws. Ntawm no yog sab tom ntug uas yog sab laug ntawm lub tsev kawm. Kuj muaj niam txiv pej xeem Nyab Laj nyob thiab, tiam sis peb lub tsev kawm no nws puab rau sab ntug tsis tsawv rau hauv lub nroog kheem Xeem Las lawm. Zoo nkauj tshaj plaws, ib pliag kuv yuav coj nej los saib peb cov tub ntxhais kawm thiab na yom. Lub ntawm no yog lub tshav ncaws pob rau lub tsev kawm peb kawm thaum peb tuaj kawm lus Nyab Laj. Tsev kawm no muaj ntau tsav ntau yam, muaj vaj paj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Muaj paj txiv duaj, paj vuam tsav, paj zoo nkauj txhua yam na tsoom phooj ywg. No mus rau sab tom lub nroog. Kuv coj peb los mus saib peb tsoom tub ntxhais kawm yom. Hnub no peb kawm tiav ces peb tuaj uas npaum vem luam vas los yog peb tuaj poob kas npab poj li nyam thaus na yom. Ntawm no yog lub hoob uas peb yuav tuaj poob kas npab poj li nyam thaus, yog peb npaum vem luam vas thav xiv. Peb kuj tuaj kho tau zoo nkauj, peb kuj tuaj muab dej rau ua kho vaj paj, kho ub kho no, kho tej nyuag mais los yog tej lua, tej nyuag computer, tej nyuag ub nyuag no, tej fais fab, txhua tsav txhua yam tuaj los duab tau zoo nkauj lawm. Ntawm no yog kuv tab tom mus los mus los saib seb dav los tsis dav, txaus yuav mus los tsis txaus. Ntawm no na yom, peb daim uas duab npaum vem luam vas thav xiv kuj zoo nkauj thiab kuj kho siab kawg thiab. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws lawm peb thiaj li yuav tau tuaj kho kom zoo. Tam sim ntawm no peb cov tub kawm tab tom kho computer rau sab tod thiab saib tim lub naj cos tim saib puas pom tseeb. Peb kuj rau txiv hmab txiv ntoo, rau dej txhua nrho, rau chaw nyob txhua nrho li no lawm. Kuj yog ib qho uas ua rau yus zoo siab hais tias yus tuaj kawm kawm tau peb lub xyoos ntau kawm tiav lawm. Ntawm no yog kuv, kuv sim lub mais sab nraum no seb puas nrov zoo. No nws kuj nrov zoo kawg nkaus lawm thiab. Peb txhua leej txhua tus yeej sawv daws yeej sib pab sib hlub rau txaus siab kawm ntaub kawm ntawv, puav leej yeej tau qhab nias zoo zoo thiab puav leej yeej kawm tau zoo heev. Ntawm no yog kuv thib kuv tau mus hais nyob rau saum ves this. Kuj yog ib qho ua rau yus teej teb thiab yus ntshai kawg nkaus. No yog kev pab koj qhab him los yog kev teb lawv tej lus tej ub tej no. Kuj yog ib qho ua rau yus zoo siab thiab yeej yog ua rau yus txaus ntshai thiab yeej yog rau siab rau yus lub luag hauj lwm kom tiav thiab. Ntawm no yog xib fwb pab koj qhab him rau peb cov ntaub ntawv. Cov xib fwb no ib co kuj tuaj puag nram sab Hav Nuam tuaj, ib co kuj nyob hauv no, cov coob yog nco nyob rau hauv lub tsev kawm no, ib co ces yeej yog tuaj puag nram tuaj. Thaum peb ua tag peb kuj los thaij duab, sawv daws thaij duab. Peb cov nam loj yog cov nyob rau sab tom qab tod, peb yog cov tom ntej no. Kuj yog qhov kev zoo siab tias muaj hnub no muaj tej niam tej txiv, tej kwv tej tij phooj ywg txhawb txhawb peb ua tas peb cov ntaub ntawv peb tawm los kuj muaj cov tub hluas los yog cov kwv lawv tuaj muab paj rau peb, lawv tuaj thaij duab nrog peb, peb nyob deb deb niam deb txiv ces lawv tuaj nrog peb thaij duab li no. Kuj ua ib qho rau peb zoo siab kawg nkaus, muaj cov kwv thiab muaj cov phooj cov ywg coob coob leej. Puav leej yeej zoo nraug thiab rau siab kawm ntaub kawm ntawv tshaj plaws. Thaum peb kawm peb ua tag peb los mus noj peb pluag mov, yog ib pluag mov uas muaj qab tshaj plaws, muaj nqaij npua tej thoob loj loj, hauv tsaws, muaj qe ncu, muaj ntau yam, muaj laj ntses, muaj dib hmaj mos, muaj zaub tsuag, muaj kua txob, muaj mov nplaum mov txua, muaj ntau tsav ntau yam na yom. Peb los saib dua ntawm peb lub tsev kawm. Nws yog ib qho uas ua rau yus zoo siab hais tias yus tau tuaj kawm nyob rau txawv teb chaws ib zaug uas kawm tag ib pab li nyas thaum nyob rau sab Nyab Laj teb. Xyov puas yuav muaj ib zaug ntxiv uas yus tau tuaj kawm dua lawm na yom ib tsoom phooj ywg. Tuaj kawm zaum no los yeej yog hais tias txiav txim siab tiag tiag thiaj tau tuaj kawm xwb. Tuaj kawm nyob rau peb lub xyoos ces cov tom vaj tom tsev, tej pog tej yawg, tej niam tej txiv kwv tij, txhua leej txhua tus qee leej yeej tso yus tseg, yus yeej tsis tau pom lawv. Ho tuaj kawm kawm ntawm no los yeej muaj ob peb leeg tub kawm uas kawm tsis tag, tej tug los kuj tau tag txoj sia vim muaj mob muaj nkeeg, tej tug los vim muaj kev nyuaj siab, ces nws yeej tau txaus txoj sia tu, nws muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam na ib tsoom phooj ywg na. Kev kawm no tsis yog yooj yim thiab tsis yog dog dig thiab na, yeej yog kub siab kawm thiab rau siab kawm thiab mas thiaj kawm tiav na. Ntawm ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg uas txhua leej txhua tus uas txhawb txhawb nqa dej siab dej ntsws hais lo lus zoo rau peb cov tub kawm na tsoom phooj ywg. Tej qub hluas nkauj hluas nraug, nej sau ntaub sau ntawv tuaj txhawb dej siab, tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, tej pog tej yawg, tus pab nyiaj pab txiaj, tus pab dag pab zog, tus saib xyuas tej vaj tej tse tom qab, tus saib xyuas tej niam tej txiv, tej me tub me nyuam tom qab los ua nej tsaug sawv daws na. Ua tsaug rau cov tsoom tub kawm tuaj kawm ua ke uas muaj mob muaj nkeeg tuaj sib pab sib saib sib xyuas, sib qiv nyiaj sib txais nyiaj, sib pab kev qhais lub sij hawm nyuaj siab. Ua nej tsaug sawv daws. Peb lub tsev kawm loj thiab dav tshaj plaws na, lub tsev kawm no yog lub tsev kawm loj tshaj plaws nyob rau sab qaum teb uas nyob rau sab Nyab Laj teb, lus hu ua lub nroog kheem Xa Las, theem fauv Xa Las, lub tseem daim hauv Taiv Npab, teem Xa Las no na. Peb cov tub kawm nyob rau sab qaum teb tuaj kawm coob heev, peb cov tub ntxhais Hmoob tuaj kawm coob heev, txhua txhua lub xyoo peb yeej muaj noj peb caug tas li na hauv peb lub tsev kawm no. Li ntawd coj nej los saib, no yog peb lub kheem Xaiv Xus Npun lawm, peb lub roob nyob rau sab Xaiv Xus Npun. Kuv lub npe hu ua Yeej Yuav Nplooj Tsheej. Tus lej no yog kuv tus lej npam paj caj tua. Ntawm no yog peb lub kheem Ntawm no yog cov uas kawm tag ua ntej lawm uas peb tuaj nrog lawv thaij duab. Li no na ib tsoom phooj ywg, txhua leej txhua tus los ntsib nej li no xwb es ua nej tsaug sawv daws na tsoom phooj ywg, mam sib ntsib dua.